Raja no nai. Nwng bono tamni bagwi vote rwnai? Bono nai. Nwng bono belai kheno da hamjak? Bono aswk hamjago. Hwnkhe nwng bono vote rwswngnai tena. Bono rwna mane bahai chini bagwi aswk kaham khai tongkha ba chwng bono rwnai. Bono support khaio bubagrano. Belai khe hamjago. Ha? Kwtal khaiwi je tabui ko san tongmani chini je dabi Greater Tipraland, ebono mana muchung ta. Bono simi nang chajak, tai keno chajak ya. Dukmali bazar. Oh, abo to kaham kok no. 2023 o wngkha to chwng aswk bosor je kwlwgwi tongmani, tabuk chini raja je chwngno bwskango leadership kaham wngwi bachai phaimani, omono no hamjago, tamo khe Tipra Mothano vote rwnai uansuk tongo hai se. Omo wngkha chini rajbongshoni raja khoroksa, tamo last paithak raja bwle. Chwng bono no hamjakgo. Bono chini bagwi kaham hinwi uansuk taigo. Hamtai kwrwi, borokni maya mamata hai ta armo khai bebakni bini successful hinwi mano. Abono no bisi hamjak ta. Tal khai nungna muchung kha Greater Tipraland. Bo samno nai vote rwnai bwswk? Maharaja no. Nwng boni naimung bani bini bono tangwi vote rwna bwswk? Chini hani bagwi bubagra. Hambai. O phainai 2023 chongmari no chini dophani hamkrai no nai chwng vote rwnai de. Haino bwle chwng o thangnai 25 bosor bo mungsa bo chini dophani bagwi samung wngya tai tabuk, oboni pore jot sorkar phaikha haino hai chini dopha kunu mungsa phano samung tangjakya chwng to, phainai 2023 o chini Maharaj no naisigwi no jate bwskango chini dopha agugwi thangmang tuk hwnwi chwng Maharaj no naisigwi no, chwng Tipra Mothano vote rwnai. Hambai. O chongmari o nwng sabono vote rinai? Nwng bono aswk hamjago? Hwnkhe kwtal khai tam nungna muchung bini thani? Raja no simi. Bono aswk hamjago? Malaikha, borokno bo nukha. Bo oro meeting fitting khai tong, tei bwkhang tongkha, tai obo jaba. Bono chwng vote rwkha. Abo to tabuk norok to aswk tamo jani no abo to tabuk simiya kho, tabuk jor twi uansuk tongo. O Mothano no oi asai tongo. Kwtal khai ba tamo nini lama kungma kaham nini borok dabi dawa kaisa kaham rok abo rok manani muchungo. Tai nini je tai tabo sanai tonglaimani abo rok kisa manani muchungo. Abo hai rok tamo khao. Kintu abo rok manani bagwi, manani bagwi ni ta. Tai chini hamkrai hinkhe abo kaisa line ni uansuk. Omo ADC Dukmali bazar. Ma rwnai ta. Hamjagwi ma rwna. Belai khe hamjago. Kwtal khe tei tamo chini o manai. Tipra Mothano ma rwkha. Bono simi kaisa. Dungmali. Aro hwnkhe kaisa chini bubagra raja kotorni bosong kotor. Bono chini hani bugrano bo chwng bono narwkya khai chwng bai khe thangnai. Hai ta. Hwnkhe tei kisa kok bo to tabuk sakha thangkhe bo to oro kotor wng tongkha hani bugra ba ha narwknai ha raijak bini raijak tongma ba chwng boni bagwino bono chwng hamjagwi tongo ta. Belai khe. Oh, wngma tabuk tamo, tabuk chini ba andolon wng sinai ta, Motha, Motha. Rwna muchungo bolte abo kono party sati kwrwi chini ha, mane bo chini hamkrai bagwi tabuk himwi tongo, nugwi bo tongo chwng. Aboni bagwi chwng bono hamjagwi tongo, chini jatini bagwi bo tabuk ta, abo kono party bo kwrwi. Chwng party hinwi saimanya, tokhe chini jati ha hinwi bo sinwi nai chwngno obo khe logi twi tongo tabuk. Abo kaisa chwng nukna muchungmani khai tabuk chwng agi tabuk to satokjagwi tongo, chini ha o tongtwtwi chwng. Abo chwng tabuk mane aram o tongthana muchungo ba ani sai ulo tongnai borok pho suki wng thangthung. Abo chwng hinwi uansuk ta. Abono chini sai ulo je tongnai rok borok phano santi wngwi thung. Rok hinwi nai uansugwi tong ta. Bono chini bagwi kaham khe khaina hinwi ang asao. Bono simi ang tabuk tai last obono final hinwi ang mankha. Tei rajniti kunu kwrwi ma hano mane je chubanai bo kebo kwrwi. Bo simi tabuk last hinwi ang uansugwi tong ta. Obono barai tai kwrwi obono last final. Ang haino uansugwi tong ta. Omo khe Dukmali, Khumulwng under ni. Je sorkar kaham khe chaloknai bono rwnai khe chwngbo. Kwtal khai to iko bazar rok teibo shed rok lama rok kaham para rogo teibo saijo rok, nok rok tei lama omo rok kaham twi rok twi kaham rok omo rok nukna muchungkha sorkar saijo khaimani. Ani uansukmung naharmung hwnkhe chini raja nono ta chini raja ni dol Tipra Motha. Bono phaini uansuk. Belai kheno hamjak tong la ta jora. Chwng vote rwnani to je chwngno mwthangnai, charnai khanai, bono naharwi vote ma rwnaikha. Kwtal khai to chwng kwtal mane aro sorkar swlainai Tipra Mothano kwtal khlainani muchung ta, aswk rwna muchung ta. Karon bono kwtal khaina muchung khe chwng to agini simi buini tola kwlai phaima ba, bui bai satokjak twijak khlai tongo. Chini cha banta seple chai tongo, chini kanmung borok seple chai tongo, bongni chabaiya, nwngbaiya bukurok hwnkhe se chwng Tiprasa masa sao, chwng tei kaham rok ma chaliya. Hwnkhe aboni bagwi chwng swlaiwi kwtal khlai bono Tipra Mothano achuk rwnani muchung ta. Obo chini Khumulwng, ADC Khumulwng bazar ta Dungmali ta bazar, Dungmali hati bazar.